Awˬ yanˇ tcuh awˬ hk'aw lo hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ hk'aw COVID 19 hpehꞈ maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, teˇ suhˉ ve awˬ hk'e aˬ laˬ hk'e 200 g'aˇ hk'e hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ law tcuh beuꞈ k'oˆ ve hpehꞈ chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ lehˬ, 207,000 g'aˇ hk'e cawˬ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ g'uˇ awˬ naˬ hpehꞈ ve Xi Jinping k'oˆ ve teˇ g'aˇ lehˬ, zero COVID te tuˬ awˬ pon COVID teˇ maˬ kaꞈ, yawˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo COVID hpehꞈ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ tuˬ awˬ pon te chehˇ ve htaꞈ pa taw tcuh beuꞈ hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ ha venˇ htaꞈ taˍ leh, venˇ 28 maˬ hk'a gaˬ hoˆ baˬ taˍ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. K'ai k'ai laˬ laˬ maˇ te hpehꞈ, ka teˇ hkeh kaꞈ tawˆ-e maˇ hpehꞈ. Chi htaꞈ pa taw mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ leh awˬ g'uˇ awˬ naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ k'aw hpaw laˇ tuˬ lockdown maˇ te tuˬ awˬ pon tawˍ daꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ maˇ tawˆ-e tcuh leh aˉ hk'aw ceh g'a chehˇ ve aˬ laˬ hk'e 300 pa hk'e te tuˬ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Liꞈ henˇ yehˬ htaꞈ taˍ leh, awˬ caˇ tuˬ ve shaiˍ teˇ g'uiˬ maˇ k'oˆ, hanˇ teˇ g'uiˬ maˇ k'oˆ, g'a hoˆ baˬ peuˬ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. iPhone te tawˆ kuiˬ awˬ ti lonˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ, kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ COVID hpehꞈ maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, g'a hoˆ baˬ peuˬ ve yoˬ tehꞈ awˬ lawn sha taˇ g'a shiˍ ve yoˬ.